Salama' melambi' lako kita sola nasang, kombongan sallo'na Puang. Kadipudian dipakendek langngan Puang Matua, belanna iatu kuasanna tontong payan sae lan te attu totemo, ullendui pengkarangan Penaa Masallo', sia naurunganni napatamaki' lan te kasipulungan attu totemo, lan te banua kabusunganna. Allo Minggu totemo mentamaki' Minggu ma'penduan, mangkanna allo dibongsoranna Penaa Masallo' tama te lino. Lan te kasipulungan attu totemo ullendui kakinaan dio mai Puang Matua, maikomi tapakendek kurrean sumanga' sia kadipudian, anna ra'ban-ra'ban menani langngan olo mala'bi'na Puang Matua. Ma'apa rokko inde te? Mendadi pa'nannunganta lan te kamenomban attu totemo. Kombongan tabendan. Tune 1. Iatu pa'tunduanta lan sanganNa Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Amin, amin, amin. Salama' lako kamu dio mai mintu' to masallo'. Narondongmira kamaturu-turuanNa Puang Yesu Kristus tu penaammi. Tapada masakke mairi' marudindin sola nasang. Tapada-pada tukku mennolo dio oloNa Puang, mangaku tu diona mintu' salata tu tontong bang payan lan katuoanta umbali-bali Puang Matua. Maikomi ta massambayang. O Ambe'ki lan Yesu Kristus, lan kamadiongan penaa sia ponno kapenassanan, rampokanni mati' olo mala'bi'Mi umpalaku pa'kamaseamMi. Kipenassanni, o Puang, sia masiri'kan tu diona buangan kadangki, penggaurangki sia pa'tangngarangki tu tang nakalo' penaamMi. Iamoto, o Puang, lan te attu totemo, kinai malaku dennopa amMi pa'dei pagarri' tu kasalangki. sia umba'ruikan ullendui Penaa Masallo'. Lako kamu massola nasang tu tukku lan kapenassanan, dipamanassa sule tu kareba kamasokanan dio mai Puang Matua. Apa Puang Matua tu sumpu mamase tu belanna kapua pa'kaboro'na, nakamaseangki'. Tonta mate diona kasalan, napatuomiki' sola Kristus, anna tete dio pa'kamasean minii dipamakarimman. Amin. Kirangi te peturona katuoan ba'ru, lan mai Galatia pasala' 3 angka 5 sae lako angka ma'pennannan. Iatu to umpa'kamaseanni tu Penaa lako kalemi, sia umpadenangkomi tanda kamatotoran tete diona raka ungkaritutui tuntunan Sukaran Aluk, anna pogau'i tu iannato ba'tu tete dio raka kadipalolanganna kapatonganan. Iatu iannato susi bangsia tu diona Abraham umpatongan Puang Matua, iamoto tu dibilang napomalolo. Amin. La umbasaki' Pa'pudian pasala' 22 aya' 20 sae lako 27. Apa iatu Kamu, o Puang, da' mitoyang. Rampananni tu sumanga'ku dio mai bassi mataran. Sia lussuranni dio mai kamasa'garanna asu tu sunga' tungga'ku. Lussuranna' dio mai sadang singa. Sia dio mai tanduk tedong lampung mipebali. La kupa'peissanan tu sangammi lako mintu' sangsiulurangku. Sia lan lu kombongan la kunii umpudikomi. E kamu mintu' to ungkataku' Puang, pudimi. E kamu mintu' tarukna Yakub, pakala'bi'mi sia kasiri'i, e mintu' bati'na Israel. Belanna tae' nasanga marai sia tae' napopa'elo'nai. Tu kamaparrisanna to dipandasa. Sia tae' nabunianni tu lindona. Sangadinna iatonna metamba lako, natananni duka talinga. Lumati' kalemi tu kadipudian-pudiangku lan lu kombongan kalua'. Sia iatu pangalonangku la kupalesso dio tingayona to ungkataku' Puang. Iatu to tang umpamadiongan penaanna la kumande sadia'na. Tapebalii, o Puang, Kapenombangku. La dibasa sia la dinannung tu kadanNa Puang Matua. Dolo la dibasa sia la dikanassai apa patunna kadanNa Puang lako kita massola nasang, maikomi ta palaku pa'tunduan. O Puang, sadiamokanni la umbasai sia la unnannungi te kada masero lan mai sura' madatummi. Apa mangakukan dio olomi kumua tae' kitandai apa tu ma'din la kitarima ke tae' komi ullendu'i Penaa Masallo'mi. Pamasiangi tu penaangki, pa'tangngarangki, anna iatu kadammi ma'din la kiperangi, sia tontong la mendadi pentoian lan katuoangki keallo-keallo. Passakkei tu taummi tu ma'kada-kada la umparampoi te kadammi, o Puang, kami massola nasang tu la ma'perangi la tontongkanni la untarimai sia la umpopennalainanni lan penaangki massola nasang. Pagarri'kan, o Puang, iamote palakungki, pa'kurre sumanga'ki mati' kalemi, lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki, rampokanni massambayang. Amin. Pa'basan pertamanta diala lan mai bunga'na sura' diona Mintu' Datu, pasala' 19, aya'na ma'pempissan sia lako aya'na ma'pe-15. Ulunna te pa'basanta nakua, Kalingkanna Elia lako Horeb. Iatonna pokadami Ahab lako Izebel tu mintu' apa mangka napogau' Elia, sia diona mintu' nabi napatei pa'dang, nasuami Izebel tu mintu' tau umpokadanni Elia, kumua, Nasanggangimi mintu' deata la narangnganni polepa, ke te'i namasiang attu susi duka te, angku pasusi sunga'na, ke simisa'i tau iato mai tu sunga'mu. Iatonna naissanmi Elia tu inan iato, ke'de'mi anna male umpalalanni kalena, rampo lako Bersyeba, lili'na Yehuda, anna patorroi dio tu taunna. Apa iatu ia misa-misa male lako pa'dang pangallaran lan kalingkan sangallo, rampomi unno'koi lako to' garonto'na toren, anna kabarimi tu la mate sia nakua, Lendu' masangku totemo, alami tu sunga'ku, o Puang, belanna iate aku tae' angku mandu melo na iatu mai to doloku. Umbambanganmi kalena anna mamma' dio to' garonto' toren, ta'kala denni misa' malaeka' urremmei, nama'kada nakua, Millikko, kumande. Iatonna messele natiromi tau tu ulunna, denmo tu pa'paranginna ditunu dao batu lalikan malassu sia gori-gori nanii uai lan. Kumandemi sia mangiru', anna bambangan kalena sule. Sae pole'mi tu malaeka' Puang tonna ma'penduan, anna remmi sia ma'kada nakua, Millikko kumande, kupako manii, belanna mambelapa tu lalanmu. Millikmi anna kumande sia mangiru' nakande iate napopamatoto' lumingka 40 allona 40 bonginna, sae lako buntunna Puang Matua, iamotu Horeb. Urrampoimi misa' lo'ko', anna torro ma'bongi lan. Ta'kala saemi tu kadanna Puang lako kalena, nakua, Ma'apako inde te, Elia? Mebalimi nakua, Lendu' tongan malallangna penaangku ungkilalai Puang, Kapenombanna mintu' ma'dandan maritik, belanna nabokko'i mintu' to Israel tu bassemi, sia narondonmi tu mintu' inan pemalaranmi, sia napatei pa'dang tu mintu' nabimmi. Na aku mannamo tinampe sia undaka'komi lalan ungka'tui sunga'ku. Ma'kadami nakua, Tassu'ko mai, ammu bendan dao buntu iate dio olona Puang, attu ia duka te la toke la lendu'mi tu Puang, manassa den angin bara' sia talimpuru' umpalalla' buntu sia untesse buntu batu undoloan Puang, apa tae' tu Puang lan talippuru' iato. Iatonna rapa'mo tu angin bara', saemi tu lino, apa tae' tu Puang lan lino iato. Iatonna tae'mo tu lino sia bu'tumi tu api, apa tae' duka tu Puang lan api iato. Iatonna tae'mo tu api, denmi angin mangiri'-ngiri' pela'. Iatonna rangimi Elia tu ianannato, nabungku'mi bayu lamba'na tu lindona, tassu'mi anna bendan dio ba'ba lo'ko'. Pakalan saemi tu gamara, nakua, "Ma'aparoko inde te, Elia?" Mebalimi nakua, "Lendu' tongan malallangna penaangku ungkilalai Puang, Kapenombanna mintu' ma'dandan maritik, belanna naboko'imi mintu' to Israel to bassemi, sia narondonni tu mintu' inan pemalaranmi sia napatei pa'dang tu mintu' nabimmi, na aku mannamo tinampe sia undaka'mo lalan tu ungka'tu sunga'ku." Ma'kadami tu Puang lako nakua, "Suleko unnola lalanmu lako padang pangallaran Damsyik, iammu sae lako, tokkoi tu Hazael dadi datu to Aram, sia la mutokko tu Yehu, anakna Nimsi, dadi datunna to Israel, na iatu Elisa, anakna Safat dio mai Abel Mehola, la mutokko dadi nabi ussondako. Attu iato minda-minda tu tilendok dio mai pa'dangna Hazael la napatei Yehu, na minda-minda tu tilendok dio mai pa'dangna Yehu napatei Elisa, sia dio mintu' pa'poraiangku napatorropa dio lu to Israel tu tau 7000, iamo mintu' guntu' tu tae' bang pamalima-linguntu' dio tingayona Baal sia mintu' tolino tu tae' bangpa naundui. Naudung. Amin firman Tuhan. Pa'basan ma'penduanna la dibasa lan mai sura' Galatia, pasala' 3, aya' 23 sae lako aya' 29. Pa'basan ma'penduan dibasa lan mai sura' Galatia, aya' 23 sae lako aya' 29. Ulunna pa'basanta, patunna Sukaran Aluk, ma'pamatota mepalulako Kristus. Apa ia tonna tang saepa tu kapatonganan, naluang nasangki' kuasanna Sukaran Aluk. Butungki' to dikurung umpeagi kapatonganan la dipaombo'. Iamoto iatu Sukaran Aluk mendadi misa' pa'pamatota iato mepalulako Kristus, kumua anta dibilang malolo tete dio kapatonganan. Apa ia tonna saemo kapatonganan, tae'mo naongandiki' pa'pamatota. Belanna iatu kamu sola nasang anaknakomi Puang Matua tete dio kapatonganan lako Yesu Kristus. Belanna pira-pirakomi tu didio' tama Kristus, umpopakemokomi Kristus. Tae'mo to Yahudi lan, ba'tu to Yunani, tae'mo kaunan, ba'tu to makaka, tae'mo muane, ba'tu baine, belanna iatu kamu sola nasang mendadi misa'morokomi lan Kristus Yesu. Belanna iake taunnakomi Kristus, kamumo tu tarukna Abraham. Iamoto Iamotu mana' napatu tu pangallu'. Angga indemoto kadanna Puang. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Taperangi lan mai Kareba Kaparannuan, pa'bassan Injil Lukas, pasala' 2, angka ma'pen-26 sae lako 39. Kadanna Puang nakua, Rampomi lako biring tasik, lako tondok to Gerasa, sibala tasik tondok Galilea. Iatonna kendekmo langngan karangkeanna, saemi napessitammui misa' tau dio mai tondok iato, to nataba deata masussuk. Masaimo tae' nama'tamangkale, na tae' bangmo natorro lan banua, sangadinna dio bang lu to' liang. Iatonna tiromi tu Yesu, melallak-lallakmi nasongka dio tingayona sia bassa' bang metamba-tamba. Nakua, "La siapariki, e Yesu, Anakna Puang Patodoranna? Kupalaku lako kalemi, da mipakario-riona'." Tu belanna nasuamo Yesu tu deata masussuk, soro' dio mai kalena tinde tau. Apa masaimo tu deata iato untamai, narantemo sia napungo tau tu lentekna. La napatorro, apa naka'tu-ka'tu tu pungona. Napallaianni deata masussuk lako padang pangallaran. Nakutanaimi Yesu, nakua, "Minda sangammu?" Nakua, "Legion." Belanna buda tonganmo deata untamai. Napalakumi tinde deata sola nasangi kumua, da nasuai lako to inan kamalillinan. Denmi sangtuntunan bai dio undaka' kandena dao tanete. Napalakumi deata kumua naeloranni untamai tu bai, napopa'elo'nami. Sangsunammi lan mai kalena tinde tau, nalu tama bai. Sipettu'mu-tu'murammi tinde bai dao mai aya'. Mi'lan rokko tasik, namate malammo'. Iatonna tiromi to mangkambi'na tu apa mangka dadi, sipa'dondo-dondoammi male umpokadai tama kota sia dio lu kampong. Sangsunammi tu tau, la lao untiroi tu apa mangka dadi, nasae lako Yesu, nakabu'tui tu tau mangka nanii sun deata lan mai kalena, no'ko' diong to' lentekna Yesu, ma'tamangkalemo sia mengkilalamo. Saemi kamatakuranna tu tau sola nasang. Sia iatu mintu' to mangka untiroi unnuleleanni lako tau tu kadirampananna tinde to nataba deata. Napalaku nasangmi tau dio tondok Gerasa lako Yesu kumua, anna toyang-toyang dio mai kalena, belanna budamo kamatakuranna sola nasang. Malemi tu Yesu rokko lembang, na male sule. Iate to nanii soro' deata lan mai kalena, napalaku lako Yesu kumua anna torro sola. Apa nasua Yesu male, nakua, "Sulemoko lako banuammu, pokadanni tau tu penggauran kapua mangka napogau' Puang Matua lako kalemu." Malemi tinde tau umpokadanni mintu'na tau lan tondok iato tu diona penggauran kapua napogau' Yesu lako. Amin, kadanna Puang. Shalom. Salama' sitammu lan pa'kaboro'na Puang. Allo Minggu iate dinii sola nasang ma'kurre sumanga' langngan Puang belanna tontong bang tu pa'kaboro'na, takanassai lempan lan katuoanta. Na allo Minggu ma'pentallunna totemo te tanii umpakarai tu disanga tu diona katibussananna Penaa Masallo' untorroi to ma'patongan. Kadanna Puang tu mangka taperangii la dinannung lan misa' kada ba'tu tema nakua, "Ma'aparako inde te? Apakah kerjamu di sini? Ma'aparako inde te?" Pira-pira tu la mendadi pa'nannunganta lan te allo totemo, la'biraka lako pa'basan nina' tu taperangii lan mai pa'basan 1 Raja-Raja, la mendadi pa'nannungan tu diona la dipakalando-lando lan te allo iate. Tomatuangku siulu' sola nasang, bunga'na nakua, umba la tapakuanni la untingoi te mai diona kara-kara katuoan ba'tu masalah-masalah tu rampo lan te katuoanta. Lan pa'basan Raja-Raja nina', kita tentu merasa kaget dengan pergumulan masalah yang dialami oleh seorang nabi yang bernama Elia. Elia hampir-hampir putus asa menghadapi persoalan yang membuatnya tidak berdaya. Sampai-sampai, Bapak Ibu, dia minta kepada Tuhan untuk dicabut nyawanya. Rupanya Elia ini punya masalah, punya pergumulan yang sangat berat. Dia sedang ketakutan. Mataku' la napatei Ratu Isebel. Siapa Ratu Isebel, Bapak Ibu? Dia adalah seorang ratu yang sangat kejam, yang berkuasa untuk memerintahkan membunuh semua nabi-nabi Tuhan dan berusaha untuk membasmi penyembahan-penyembahan kepada Tuhan di Israel. Dan dia juga mempromosikan penyembahan itu harus kepada Baal, dewa Baal. Jadi mataku' liumo tu Elia, namale umpembunian, membuni di padang gurun, dan seharian lamanya ia berjalan, mata'ka'mi, bo'yo'mi. Namelayomi dio misa' to' garonto' kayu, nakuami kenna ala bangmo Puang, menawarkan nyawanya kepada Tuhan supaya ia mati saja. Kira-kira, Bapak Ibu, seseorang yang mampu berkata demikian, bisamo dibayangkan umba susi mandalanna pa'di'na. Umba susi tu mandalanna kamatakuranna. Sehingga ia sudah pasrah bahwa, ya, la'biran mate bangmo. Tekanan yang luar biasa, Bapak Ibu, bagi Elia ini, sehingga ia mampu mengungkapkan rasa keputusasaannya. Jadi bisa dilihat bahwa dia sudah tidak punya harapan lagi untuk hidup. Bagaimana beratnya ketakutan itu. Saudara-saudara, Bapak Ibu, kita kenal Elia dalam Alkitab, seorang yang kuat, seorang yang berani melayani, bahkan pasal-pasal sebelumnya diceritakan bagaimana Elia mengalahkan nabi-nabi Baal di Gunung Karmel. Jadi, dia menunjukkan bagaimana keberaniannya, kekuatannya, dan selalu menyatakan bagaimana kehebatan Tuhan yang berpihak kepadanya. Melalui doa-doanya, kita kenal Elia, bagaimana ia pernah meminta tidak turun hujan selama 3,5 tahun. Minta juga hujan turun, Tuhan kabulkan. Lalu kenapa dalam perikop ini dia menghadapi Ratu Isebel, dia sangat ketakutan dan berputus asa. Ya, sekejap ia menjadi hilang pengharapan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang kekasih, kita pun mungkin pernah punya masalah. Kita kadangkala menghadapi masalah itu, bahwa masalah kita itu terlalu berat. Ya, untuk itu kita tidak sanggup untuk menanggungnya. Dan ketika menghadapi masalah, bisa saja orang menyerah, bisa saja orang berputus asa dan seolah-olah tidak ada harapan lagi untuk hidup. Banyak orang mengakhiri hidupnya karena sudah tidak tahan dengan masalah yang menindih. Sakit penyakit, masalah hubungan-hubungan dalam keluarga, ya, banyak yang bisa membuat orang hilang pengharapan. Tekanan demi tekanan, Bapak Ibu, seringkali datang menghimpit kehidupan orang percaya. Ada trauma-trauma masa lalu. Ya, buda bang tu mepamataku'. Susite totemo te, den omo kabar-kabari, kumua meningkat omo ade' tu COVID. Nah, tapi tae'ra tala ma'pakataku' inde te, apa disuaraki' ma'hati-hati, supaya naden tontong bang malaga'-laga' sola nasang. Lalu sekarang lagi ada perang dunia, Bapak Ibu. Israel, Iran, di Timur Tengah lagi panas-panasnya peperangan terjadi. Tentu ini bisa mendatangkan kecemasan, ketakutan. La ma'patongan miriki'ka? Apalagi orang-orang yang ada di sana. Bagaimana ketakutan menghimpit mereka. Sekejap nyawa mereka melayang dan semua apa yang mereka cita-citakan, mereka cari selama ini itu bisa hilang dalam waktu sekejap saja. Namun Bapak Ibu Saudara, haruskah kita berputus asa? Tentu sebagai orang beriman, putus asa bukan solusinya. Ya, karena Allah itu selalu turun tangan menyertai kehidupan umatnya. Ma'penduanna iamotu umba nakuanni cara Tuhan memberikan solusi atau jalan keluar bagi setiap pergumulan kita. Ayat 7, Bapak Ibu, dalam kitab Raja-Raja, nakua, saemi tu malaeka'na Puang naremme'i sia ma'kada nakua, millikko kumande, kopako manii, belanna mambelapa tu lalammu. Bangunlah, makanlah, sebab kalau tidak, perjalananmu nanti terlalu jauh bagimu. Jadi tonna mangkamo kumande tu Elia, saba' tiba-tiba Tuhan memberikan makanan di sampingnya, roti dan air. Saba' bo'yo'mi, putus asamo, tapi Tuhan datang peduli kepada Elia. Lalu setelah makan, berjalanlah dia selama 40 hari, 40 malam. Ini sama waktu Yesus berpuasa dan dicobai di padang gurun. Ia berpuasa 40 hari, 40 malam. Sama juga waktu Musa menghabiskan 40 hari, 40 malam di Gunung Sinai untuk menerima 10 perintah Allah. Jadi sebetulnya angka 40 ini dalam Alkitab bukan hanya sebuah hitungan waktu, tetapi sebuah simbol yang kaya makna, yang sering terkait dengan masa pencobaan atau masa ujian, masa pemurnian atau pertobatan. Jadi perjalanan Elia merupakan suatu masa ujian sebenarnya. Masa ujian serta penyadaran dirinya bahwa setelah ia menerima makanan dari Allah, ia mampu melewati perjalanan panjangnya. Ia kuat. Saudara-saudara, terkadang memang perjalanan hidup yang kita tempuh itu terasa berat. Ya, terasa tidak ada jalan keluar. Lalu biasa ma'nuku-nukuki', muncul unek-unek kita kepada Tuhan, seolah-olah Tuhan itu tidak peduli dan tidak memperhitungkan kebaikan-kebaikan yang sudah kita lakukan. Susitu Elia tonna malemo membuni, tae'mo napakulle, nakuami Puang, "Aparaka mu, ma'aparako inde te? Aparaka, apakah kerjamu di sini, Elia?" Jadi Elia rupa-rupanya sedikit kecewa kepada Tuhan. Terasa seolah-olah Tuhan itu diam. Ma'pakappa tu Puang natiroi kumua dia sungguh dalam keadaan terdesak. Dia mengatakan unek-uneknya kepada Tuhan bahwa orang Israel itu sudah meninggalkan Tuhan, menghancurkan mezbah Tuhan, membunuh nabi-nabi Tuhan. Na ia manna mora torro misa-misa, na la dipatei polo' opi. Iamote tu umpabitti'-bitti' penaanna Elia. Dia merasa menyampaikan itu kepada Tuhan, bahwa bagaimana Tuhan itu tidak hadir segera menolongnya. Tapi Bapak Ibu, saudara-saudara, benarkah Tuhan tidak menolongnya? Benarkah Tuhan diam dari seluruh masalah yang Elia hadapi saat itu? Dalam keputusasaannya, Tuhan mengasihinya. Tuhan peduli kepada Elia dan Ia tidak mencabut nyawanya. Tuhan tidak mencabut nyawa Elia. Tetapi Ia datang untuk memberi pertolongan kepadanya. Tuhan berkenan membangkitkan semangat lagi kepada Elia dari keputusasaannya. Biasa tae' na ditandai umba nakuanni carana Puang Matua tu umpapayanni tu diona pa'kaboro'na. Susite lan pa'basan nakua, Tuhan itu tidak berada di dalam angin besar yang kuat. Tae' Puang lan talimpuru', tae' Puang lan lino', ya, tae' Puang lan api. Melainkan angin sepoi-sepoi basa. Di sini menandakan bahwa suara Allah itu lembut berbicara kepada Elia. Bahasa Toraya ini nakua angin mangiri'-iri' pela'. Dia bukan datang usyukki, tapi Dia datang dengan lemah lembut untuk mau menyatakan perhatian kasih-Nya kepada Elia. Allah datang tidak untuk menghakiminya, untuk marah kepada Elia karena Elia putus asa. Tetapi Tuhan menyatakan kasih setia-Nya, kelembutan kuasa-Nya kepadanya untuk lebih kuat dalam mengangkat, ya, tugas dan tanggung jawab selanjutnya. Sehingga di akhir bacaan ini Allah mengutus Elia dengan kelembutan untuk dipakai lagi dalam tugas kenabiannya. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang kekasih di dalam Tuhan, Daud dalam Mazmur sadar akan penyertaan Tuhan setelah ia juga berada di titik terendah dalam hidupnya. Ya, musuh digambarkan seperti singa-singa yang menerkam, mengaum, yang membuat dia hancur luluh. Tetapi nasadari Daud kumua mabanda' umba susi tu masalah katuoanna, Hanya Tuhan yang sanggup untuk menolong dan mengangkatnya. Tomatuangku, siulu' sola nasang lan pa'kaboro'na Puang. Karena itu dalam kehidupan kita, bagaimana kita menceritakan karya Allah ini? Lako to natamai deata masussuk, natiro Puang Matua kumua ma'din la diben kamalekean. Dia tidak membiarkan seorang yang memerlukan topangan, bantuan, penderitaan. Tetapi Dia mau menjamah dan memulihkan persoalan yang seberat yang dialami oleh seseorang yang kerasukan setan ini. Membuat Yesus peduli dan mau menyembuhkannya. Iamoto nakua Puang Yesu, maleko umpokadanni mintu' sibanuammu. Pokadanni mintu' tau tu diona penggauranna Puang Matua lako kalemu. Artinya ketika kita diangkat dari beban-beban pergumulan hidup kita, diangkat untuk mampu melewati setiap masalah pergumulan kita, la diresponi lan katuoanta. Jangan menjadi orang-orang yang tidak tahu bersyukur dan melihat kebaikan-kebaikan Tuhan. Umbai biasa ia manna ri disanga kumua, umba susi tamalaku lako Puang Matua, iake napa'benganmi Puang Matua tu dipalakunna, biasamo takalupai, takalupai to lan katuoanta. Tapi bagaimana kita, Bapak Ibu, menceritakan karya Allah di dalam Kristus dalam kehidupan kita? Narondongki Penaa Masallo' la unnangkaran. Jadi jangan takut, jangan sungkan untuk bisa menceritakan hal-hal baik dari kehidupan kita menjadi kesaksian bagi sesama kita di mana pun kita berada. Nakua Puang Matua, apakah kerjamu di sini? Jangan sampai kita juga ma'pakappa saja, kita berdiam diri saja, sementara banyak tugas, banyak tanggung jawab yang harus kita emban, yang harus kita kerjakan. Jangan hanya mengharapkan orang lain melakukan untuk kita, tapi kita juga dipakai Tuhan untuk bisa menjadi berkat bagi sesama kita. Nakua lan Galatia nina, nakua Paulus, misa'moki' lan Kristus, disangamoki' anak-anakna Puang, ullendui pa'dioran masallo', naurungan unnappa'ki' mana', iamotu kasalamaran lan Kristus. Jadi, da'mo tama'pakappa diona umpakarebanni tu mintu' pa'kamasena Puang, tapatale'i, tasa'bu'i, tauleleananni tu pa'kamaseanna Puang lan mintu'-mintu'na katuoanta. Tu diona mangka napa'tuladanan Kristus lako kita, ullendui lan sura' madatunna. Kuasa Penaa Masallo' tomatuangku tu tontong bang urrondongki' la mendadi sa'binna, la mendadi sa'biki', la umpapayanni lan katuoanta, upaumba tanii male. Kiranya firman Tuhan menguatkan kita semua dan tetap kuat dalam iman menghadapi setiap pergumulan dan masalah hidup kita. Teruslah berdoa, terus percaya di dalam Kristus Yesus bahwa kasih-Nya itu melebihi besarnya pergumulan kita. Dia akan mengangkat kita dari pergumulan kita ini. Terpujilah Kristus. Ta ma'nannungan. Tasattuanni tu Puang lan katuoanta. Moi na mabanda' tu passanan belanna Penaa Masallo' tontong ussisolangki'. Den attu-attu tanii bo'yo' belanna buda tu kara-kara tatingayoi, mataku'ki', masussaki', masakiki', apa pa'kaboro'na Puang undaoanni tu kamata'karanta sia kamasussanta. Ia tontong ussisolangki', iamoto la bantangki' lan kapatonganan lako Puangta. Puang Yesu. Maikomi ta massambayang lan passambayang tu Naada'i Puang Yesu, tu nakua: O Ambe'ki dao suruga, palaku kipakala'bi' tu sangamMi. Anna patalo tu parentaMi, anna dadi tu pa'poraiamMi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da Mielorangkanni diroso, sangadinna rinding pala'kan, da narandankan deata bulituk. Belanna Kamu tu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Den pa'pudi-pudianna lansia la napapayan. Ambe' makuasa, Puang umpadadi langi' na lino. Sia tu Yesu Kristus, Anak tungga'Na tu Puangta. La ussorongki' pa'kurre sumanga'ta lako Puang. Lan mai Pa'pudian pasala 22 aya' 23 sae lako 24. La kupa'peissanan tu sangamMi lako mintu' sangsiulurangku, sia lan lu kombongan la kunii umpudiKomi. E kamu mintu' to ungkataku' Puang, pudimi, e kamu mintu' tarukna Yakub, pakala'bi'mi, sia kasiri'i, e mintu' bati'na Israel. Tasorongi tu pamenganta lako Puang, tapopenani kurre sumanga', e mintu' batang kale. Kurre sumanga'i, e mintu' batang kale, sundun sia malangi', tu PKB. Disilakan. Ya, ta sabar apa satu den tu natura la ta uangkan untuk pembangunan gedung gereja kita. Ya. Pisang. 50. Satu kali. Dua kali. Tiga kali. Ya. Ya, demikianlah penguangan natura. Ucapkan terima kasih, Tuhan berkati. Ta massambayang. Rampokan tukku mennolo mati' kalemi Puang, ma'kurre sumanga' belanna misisolangkanni lan te kamenombangki, mirondongkanni umperangi tu kadammi. Ada'ikan Puang tontong matoto' lan kapatonganan, iatu kadammi pa'pakilala lako kami massola nasang, la mendadi pentoean matoto'. La ullingkai te katuoan, moiraka na buda bang tu a'gan urrampoikan tu umpamabanda'i te penaangki. Kikanassai, o Puang, kumua Penaa Masallo'mi ma'dio ren ussisolangkanni angki ma'din tontong batta' ullingkai te katuoan tu mangka mipapayan lako kami massola nasang. Kurre sumanga' Puang tu diona panganta'mi lako pira-pira te taummi tu umpakarayai tu diona allo kadadianna lan minggu iate. Passakke te katuoanna sitarru'na la tontong umpemalesoi tu diona parentami sia tu diona pa'patudu lan katuoanna. Anna tontong bang umpopembuai lan katuoanna tu diona umpakala'bi'komi, o Puang. Ma'kurre sumanga'kan tu diona pira-pira keluarga tu mangka ussorong pemala'. Keluarga almarhumah Ibu Agustina Lebang, keluarga almarhumah Dokter Laurita Sambo Pandin, tu mangka ussorong pemala' mati' kalemi lan te kombongammi, sia ma'kurre sumanga'kan tu Bapak Nober Herianto, Bapak Sapril Sampe Bandung, sola Ibu Elizabeth Pamanda, tu tontong bang meben attu ussoronganni tu pemala'. O Puang, kikanassai lan katuoangki kumua belanna pa'rondongmi ma'din dukakanni ungkarangi te mai pengkarangan-pengkarangangki keallo-keallo, umbangunni te mai usaha-usahangki, la dio to' banua, la dio pa'lak, la dio uma, la dio kantoro', umba-umba kinii mengkarang. Kamu tontong bang ussisolangkanni, mibengkanni kamatotoran, batang kale, kapaissanan, kakinaan, na mintu'na to ma'din kiangkaran melo. Passakkekan sola nasang, anna mintu'na te katuoangki la mendadi katuoan massorongan mati' kalemi. Mangandokan mati' kalemi Puang, umpangandoanni te mai pira-pira siulu'ki, tomatuangki tu lan kamasakian, kamalamman batang kale, sia lan kamatuan tu tang nabelamo male ma'lingka sia male menomba. Massambayangkan tu pira-pira siulu'ki duka tu mane mangka tassu' lan mai rumah saki', kurre sumanga' belanna panganta'mi na ma'din unnolai tu diona pa'dampian dio mai rumah saki', na ma'din maleke sule. Massambayangkan, o Puang, tu pira-pira siulu'ki tomatuangki, iamotu Nene' Fael dio Lakipadada, Nene' Bintang dio Makassar tu lan banua pa'dampian, tu marassan didampi. O Puang, Kamu la umpassakke tu pedampi sia mintu'-mintu'na tu diben lako kalena la napomaupa', la napomaleke. Massambayangkan, o Puang, tu diona taummi, siulu'ki, tomatuangki, keluarga tu lan kamasussan. Marassan untingoi tu diona batang rabukna te mai tomatua tu mangkamo untampe lan keluarga. Kamu, o Puang, la untundui tu diona ma'rencana, bungkaranni lalan anna ma'din la natingoi marampa' belanna panganta'mi. Massambayangkan tu diona prosesi la unnangka'i sia la umpalengka'i te batang rabukna almarhum Bapak Bumbungan Allo Somba tu la ma'rencana lan te minggu iate. O Puang, passakke te mai mintu' keluarga tu la unnangkaranni te sara' iate. Anna mintu'na ma'din naangkaran, tannia belanna kamanarangan kapaissananna mintu' to ma'rapu, apa belanna pa'patudu dio mai kalemi, anna ma'din umpogau'i. O Puang, mangandokan mati' kalemi tu mintu' rencana-rencanaki pelayanan lan te allo, lan te minggu iate, bungkarangkanni lalan taummi majelis gereja ma'din unnangkaran meloi sisola pengurus OIG. Pira-pira tu kegiatan la kipogau', o Puang, kamu la untuntunkanni sola nasang, angki ma'din unnangkaran meloi situru' pa'poraiammi. Tontongkanni massambayang tu diona pengkarangangki inde gereja, tu diona umpalumpunni te pengkarangan, umpaupu'i te pengkarangan bangunan gereja ba'tu kombongammi inde Karambe. Kamu la umpasadiai te mai mintu' diparalluinna la umpaupu'i te bangunan, o Puang, anna mangka melo. Adaikan sola nasang tontong ma'kurre sumanga' sia kipake melo te bangunan iate, la kinii ma'kurre sumanga' la umpudi-pudikomi, la umpogau'i te mai mintu' penggauran-penggauran susitu mipa'parentan lako kami massola nasang. O Puang, passakkekan sola nasang lan tananan dapo'ki, adaikanni tontong ma'sattuan mati' kalemi. Passakkei dukai te mai to ma'parenta lan te lili'na Indonesia, sae lako lan lingkunganki totemo inde te, kamu, o Puang, la umparapa'i te mai tondok, umparapa'kan sola nasang la unnangkaranni te mai passanan tu la kipogau'na lan te masyarakat. Massambayangkan, o Puang, kumua totemo te buda tu to sirari dolo padang mambela, ma'din umbaka matakuran lako penaangki. Apa tontong bangkanni massambayang kumua, iatu a'gan iato la radan, anna tontong bang sikaelo te mai mintu' taummi lan te lili'na lino, la umpapayanni tu diona kasipakaborosan, kasialamasean. Tangka'tukan, o Puang, tontong bang parannukan, kumua la den tu diona kasikadamakan tontong bang la payan. Iamoto, o Puang, ma'diorenkomi lan mintu' katuoangki, ammi rondongkanni sola nasang, pa'dei tu kamatakurangki, karanggangangki, belanna ma'patongangkanni mati' kalemi. O Puang, iamote palakungki mati' kalemi, pagarri'kan tu mintu' sala budangki, o Puang. Tarimakanni rampo massambayang, ma'kurre sumanga' mati' kalemi. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Salama' allo Minggu lako kita sola nasang. Maikomi taperangi te kareba kombongan. Den 12 kareba la kubasa lan bahasa Indonesia. Yang pertama, perkunjungan duka Majelis Gereja, OIG, dan anggota Jemaat Karambe ke rumah duka almarhumah Ibu Sarabanni atau Nenek Amo, orang tua Mertua Bapak Simon Bale, kelompok pelayanan Karambe, dilaksanakan pada hari Senin, tanggal 23 Juni 2025, ke Langda. Berkumpul di Rura dan berangkat jam 3 sore ke Langda. Nomor 2, persiapan bersama pelayan PWGT dilaksanakan pada hari Rabu, tanggal 25 Juni 2025, jam 4 sore. Pemimpin persiapan, Saudari Nidia Elgidia Amara Pateta, S.Th. Nomor 3, disampaikan kepada anggota jemaat bahwa sabda dan doa malam jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Rabu, tanggal 25 Juni 2025, jam 8 malam. Pelayan firman, Ibu Pendeta Aje Mangiri, M.Th., melalui YouTube Jemaat Karambe. Yang keempat, ibadah syukur keluarga Nenek Masokan, kelompok pelayanan Rantepao, dilaksanakan pada hari Kamis, tanggal 26 Juni 2025, jam 5 sore. Penyampaian ini merupakan undangan bagi kita semua. Karena itu, ibadah PWGT dilaksanakan jam 3 sore. Yang kelima, perkunjungan duka Majelis Gereja, OIG, dan anggota Jemaat Karambe ke rumah duka almarhum Bapak Marten Rate Pappa, orang tua atau mertua Bapak Sartia K. Taula'bi, kelompok pelayanan Karambe, dilaksanakan pada hari Jumat, tanggal 27 Juni 2025, ke Tampan Bonga. Ibadah dilaksanakan jam 5 sore. Majelis Gereja Toraja Jemaat Rante Tiangka meminta Majelis Gereja Jemaat Karambe untuk melayani ibadah penghiburan tersebut. Kita berkumpul di Rura dan berangkat jam 3 sore. Sehubungan dengan perkunjungan ini, maka ibadah PKBGT dipindahkan ke hari Rabu sesuai dengan jadwal yang ada di Warta Jemaat. Yang keenam, perkunjungan duka Majelis Gereja, OIG, dan anggota Jemaat Karambe ke rumah duka almarhum Bapak Simon Parung dan almarhumah Ibu Dorce Minggu Banda Padang, orang tua Bapak Rante Parung, kelompok pelayanan Karassik B, dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 28 Juni 2025, ke Buntu Limbong. Ibadah dilaksanakan jam 4 sore. Majelis Gereja Toraja Jemaat Buntu Limbong meminta Majelis Gereja Jemaat Karambe untuk melayani ibadah penghiburan tersebut. Kita berkumpul di Rura dan berangkat jam 3 sore. Yang ketujuh, jam doa Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 28 Juni 2025, jam 5.30 pagi di Konsistori Jemaat Karambe. Mohon kehadiran anggota Jemaat Karambe. Yang kedelapan, persiapan bersama pelayan ibadah rumah tangga pada hari Selasa, tanggal 1 Juli 2025, dilaksanakan pada hari Sabtu, 28 Juni 2025, jam 4 sore. Pemimpin persiapan, Saudari Windy Panggoa Layuk, S.Teol. Yang kesembilan, ibadah rumah tangga kelompok pelayanan To Alo-alo, Selasa 22 Juni 2025, di rumah Ibu Lince Rantiallo pada jam 3 sore. Yang ke-10, disampaikan kepada anggota jemaat bahwa Pusat Pelatihan Tari Gellu Toraya, Komunitas Gellu Toraya, atau Sekolah Tari School of Gellu membuka lokal kelas menari baru di Buntu Pune, Toraja Utara. Kelas akan dimulai bulan Juli, bulan 7, 2025. Bagi yang berminat mendaftar, tersedia formulir pendaftaran di luar gereja. Dan jika membutuhkan penjelasan lebih lanjut, bisa menghubungi kontak person Ibu Penatua Rante Limbong Palinggi, nomor HP 081 242 565 254. Demikian, terima kasih atas perhatiannya. Yang ke-11, disampaikan kepada anggota jemaat bahwa panitia pembangunan setiap hari Minggu, Bapak Ibu, setiap hari Minggu, ibadah kedua jam 9, panitia pembangunan akan mengadakan pencarian dana dalam bentuk aksi masak ayam rica dan masak pamerasan di depan gereja. Mohon dukungan dari seluruh anggota jemaat. Adapun budgetnya itu dangkot 25.000 per bungkus, ikan mas pamerasan 70.000 per bungkus. Yang ke-12, pertemuan bulanan dan pemeriksaan kesehatan lansia dilaksanakan pada hari Rabu, tanggal 25 Juni 2025, jam 9 pagi. Demikian warta jemaat. Tuhan memberkati. Inang Puang unnatote kamu, sia umbungka lalan padaku masorona, tangkatu massambayang, Puang umbungka lalan tuola. Inang Puang unnatote kamu, sia umbungka lalan tuola. Katuoangku kusorong, tau sia bongan kada, Puang umbungka lalan tuola. Malemokomi umpa'perangianni sia umpa'pakilalanni tu kadanNa Puang, anna mintu' tau untandai kumua la tontongki' la umpogau'i tu nasanganNa Puang lako kita massola nasang. Tarimai tu pa'passakkena Puang Matua. Na Puangmora umpamasakkekomi sia ungkatirinnaikomi, na Puangmora umpa'rangngikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Kombongan, la suleki' tama lu mintu' allo katuoanta, mintu' katuoanta tasorong tama limanNa Puang, iamoto Puang tontong umpassakkeki' sola nasang. Puang Yesu sisolanna umba-umba kuolai. Puang Yesu sisolanna umba-umba kuolai, apa patu kuposusa, te ia doloanna. pa'kamasean banta lan te allo totemo, salama' allo Minggu lako kita sola nasang.